Salom, salam kasih persaudaraan man banta kerina. Salom kam si rumah. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Tetap kita ngataken bujur, enggo ka seh paksana kita ngelakoken ibadah PJJ-nta. Mari senina ras turang, sipesikap pusuh peratenta, sikataken bujur man Tuhan, i bas pengarak-ngarak Tuhan man banta selama wari lepas wari enda. Mari siangkatken sada pujinta, sikataken man Tuhan, "Berbahagialah orang yang kesukaannya Taurat Tuhan dan yang merenungkannya siang dan malam." Berbahagialah. Berbahagialah orang yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkannya siang dan malam. Ia seperti pohon, saudaraku. Seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air dan menghasilkan buahnya pada musimnya dan tidak layu. Dan yang tidak layu daunnya, apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil. Musik memuji Tuhan, senina ras turang. Tetap sipindo perkuah ate Tuhan. Tetap kita berada di dalam kebenaran firman Tuhan, sehingga kita seperti pohon ara yang tumbuh di tepi aliran sungai. Walau apa pun terjadi, penyertaan Tuhan tetap senantiasa buat kita, sehingga saya dan saudara tetap ada dalam kasih karunia Tuhan. Mari siangkatken sekali nari pujian kita. Kita katakan, "Berbahagialah." Berbahagialah orang yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkannya siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan tak pernah layu daunnya, saudara. Daunnya, apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil, dan yang tidak layu daunnya. Haleluya. Apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil. Katakan, "Pasti berhasil." Pasti berhasil. Lebih lagi dengan iman. Pasti berhasil. Beri kemuliaan buat Tuhan kita, senina ras turang. Terpuji, termulia Tuhanta. E maka seh me kita ku bas ndengkehken Kata Dibata, ibabai pendetanta, Pendeta A. Brahmana, Ketua Klasis Jakarta Kalimantan. Si pernah pe ras-ras kita ngelai i GBKP Batam enda. Mari dageken sope langa sidengkehken Kata Dibata, siangkat pujinta i bas KLP nomor 564. Kam kap temanku ras. Kam kap temanku ras aku. I bas kegeluhenku i doni enda, la kap lit si deban dingen bali bagi Kam i bas pertiwi enda. Sigejapken senina turang si kukelengi, Tuhan ngenca temanta. Kugejapken ate kelengndu, i bas kerina kiniseran ku pe i bas kesenangen tunduh be. Min gia mbue salahku ras lepak lalap rusur perdalanku, tapi pusuh ras tendingku, pusuh ras tendingku, lanai ngasup sirang ras kam, ras kam. Kusempatken tisik pe tadingkenndu sisada. Pusuh tendingku labo asup sirang ras kam. Min terbagi rudang, rudang melus-melus tading matena. Sabap la lit pe kam teman bali kam, bagi kam, Tuhan. Ula sempatken tisik pe tadingkenndu. Ula sempatken tisik pe tadingkenndu sisada. Pusuh tendingku labo asup sirang ras kam. Min terbagi rudang, rudang melus-melus tading matena. Sabap la lit pe kam teman bagi kam, bagi kam, Tuhan. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata si Mada Kuasa, si mereken kesempaten man kami lako perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. E maka ate kami pe nehken kataNdu, Kam si pengasupkenca arah Kesah Si Badia, bage pe Kam si pepanken kataNdu man perpulungenNdu. Erkiteken Yesus. Amin. Kata Dibata si jadi bahanta i bas minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen pasal 6 ayat 12 seh 15. Nina bagenda kata Tuhan, "Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacik ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia." Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, juah-juah man bandu kerina, kam perpulungen GBKP Runggun Batu Aji, Batam. Selamat jumpa. Senina ras turang, i bas minggu enda, temanta e mekap kerna teknologi informasi. Jadi, teknologi ras informasi e me dua kata si maksudna e mekap adi ngerana kita soal teknologi, e me salah sada dahin ntah pe salah sada penemuan si erbahanca kai pe banci cepat. Ertina, i bas proses-proses kai pe cepat ia prosesna. Jadi enda me merupaken teknologi. Misalna, i bas kita membuat sesuatu, mengubah sesuatu, menyimpan sesuatu, enda merupaken salah sada temuan-temuan teknologi. E maka informasi e me salah sada berita si nipeseh nandangi jelma si nterem. Aku misalna nehken berita, janah jelma si nterem ngaloken berita. Nah, e maka adi sigabung teknologi informasi, ertina e maka salah sada penemuan yang baru yang bisa menyampaikan sesuatu dengan waktu yang singkat dan cepat. E menehken berita kita cepat dan tepat. Enda me merupaken adi sikataken teknologi informasi. Nah, senina ras turang, i bas beringin enda ntah pe i bas wari enda, kita ibabai guna rukur. Kuga kin situhuna kita nehken informasi nandangi jelma si nterem. Informasi e banci erbahanca kalak semakin maju arah kita megiken informasi. Bage pe banci kita erlajar dingen pengetahuanta pe semakin luas i bas kita ngaloken ntah pe megiken informasi. Tapi banci ka erbahanca kita turah ateta segat ntah pe turah ateta nembeh. Ntah pe banci ka kita ngaloken berita erbahanca kita pe la senang. Bage pe adi kita ngaloken berita megati la siukuri, pas berita e ntah lang. E maka sialoken berita langsung ka sipeseh. Sementara berita si nialoken kita enda pe lenga tentu pasti. Nah, e maka ndai nina kitab Kuan-kuanen. Sieteh maka Kuan-kuanen enda e me karya daripada Raja Salomo. Ia sekalak raja, ia anak raja, ia mempunyai ilmu yang tinggi, pengetahuan yang tinggi, dan punya kuasa yang luar biasa. E maka i jenda ndai ikatakenna man banta. Si pertama ka lebe maka nina, kalak jahat e me la erguna adi pet ia meritaken berita si la tuhu. Kalak jahat. Kalak jahat beritakenna berita si la tuhu. E me si nikataken genduari hoax. Jadi senina ras turang, i bas kita pe selaku kalak si erkiniteken, maka kita nehken berita e, berita si mehuli, berita si membangun kalak, ras bage pe berita si pasti, berita si positif. Sebab genduari sieteh, maka la sitik berita si nisehken manusia, e me berita si lenga tentu kejelasenna, tapi enggo isehken, e maka isebarluasken lewat kai? Lewat IT, e me teknologi informasi. Jadi nina ndai Kuan-kuanen, kalak si nehken berita si la tuhu, berarti la membangun kalak, enda beritana e me kap berita si la erguna. Jadi man banta kuakap, si pertama ka lebe, sehkenlah berita, berita si erguna. Sehkenlah berita, berita si membangun. Gelah alu bage dage, arah berita si peseh kita enda, banci kalak si deban pe reh pentarna ia, reh beluhna ia, bage pe ertambahna pemetehna guna membangun ka orang lain. Si peduaken senina ras turang, nina ndai Kuan-kuanen, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Jadi, si kirepen ia, kuakap biasa nge sieteh maka si kirepen mata kita. Tapi nina ndai Kuan-kuanen enda, enda guna nipu kalak. E me si nikataken sekongkol. Jadi, si enda pe kepeken tumbuh, muncul i tengah-tengah kegeluhen manusia seh asa genduari. Salomo memahami kerna si enda bahwa nai pe jamanna maka lit kepeken kalak enda sekongkol ia guna nipu kalak si deban. Jadi man banta i bas wari si sendah, aminna gia tipu menipu enda masih tingkat kualitasna masih tinggi, tapi apakah kita sebagai kalak si erkiniteken wajib nge enda nehken tipu menipu? Ntah pe wajib nge kapndu kita si erkemirep mata guna erbahan si la mehuli? Kuakap lang. E maka guna si e, Kalak si bagenda ndai nina, e me kap kalak si nipu. Nah, adi kata nipu, enda la pas, la benar. Sebab engkai adi nipu berarti menguntungkan sesaat diri sendiri yang menipu, tapi merugikan orang banyak. Bage pe, erbahanca kita tidak lagi dipercayai oleh orang. Bisa saja seumur hidup kita, adi kita kin memang nipu. E maka alu bage, sifat nipu mari kita hindari dari kehidupenta. Bage pe si peteluken senina ras turang, nina ndai kuan-kuanen, alu taki pacik, ibahanna rencana-rencana si jahat. Bage pe alu taki pacik ibahanna rencana-rencana perubaten. Nah, jadi lit dua jenda. Sada e me kap rencana si jahat, si peduaken e me kap perubaten. Nah, jadi alu bage, rencana si jahat jelas kata jahat itu tidak benar. Sebab adi kita ngelakoken si jahat, tentunya ia sesaat kita merasa senang dalam perlakuan kita yang jahat. Tapi orang banyak, ya, korban, menderita, dan juga orang banyak akan menangis oleh karena kejahatenta. Bage pe, adina kita memunculkan suatu pertikaian, pertengkaran. Enda biasana pe dahndu senina ras turang, arah berita hoax banci turah perubaten. Arah berita hoax banci turah pertikaian. Arah berita hoax bisa mengadu domba. Oh, ninta misalna, nande si anu ah ndai, bapa si anu ah ndai, pertua si ah ndai, diaken si ah ndai, Moria si ah ndai, Mamre si ah ndai. Sementara si nisehken kita e belum tentu kebenarannya. Nah, e maka nina kalak Karo, siksik lebe maka tindis. Bersisir dulu baru berkaca, berpikir dulu baru berkata. Tapi kita megati la bage. Genduari sidah Indonesia enda pe bage. Tidak sedikit orang mengatakan suatu kata-kata lewat berita, lewat media sosial, ras si debanna. Kenca enggo bage, reh polisi tangkapna ia, maka nina, "Saya minta maaf." Enda megati si begi. Orang percaya, kalak Kristen, la banci sekali-kali setelah dia melakukan kejahatan, lalu dia minta maaf. Si banci-bancina, kita jangan memunculkan suatu perpecahan, suatu pertikaian. Bage pe la simunculken perubaten, tapi simunculken e me kap kedamaian. Jadi berita si nikirim kita, berita si nipeseh kita, arah media sosial, arah kata-kata, kerina e me kap tujunna menyejukkan. Kualoken i bas kam nari berita, malem ateku. Kupeseh berita man bandu pe, malem atendu. Enda ia, e maka alu bage, kupikirken lebe berita kai si kupeseh. Gelah alu bage dage kalak si ngaloken berita si kupeseh enda pe, ertinya dia terbangun. Ada perubahan sikap, bage pe mis ia meningkat hidupnya, caranya berpikir, caranya bergaul, caranya nggeluh, caranya bekerja. Kerina si enda banci lit i bas ia adi kune aku nehken berita si mehuli. E maka si peempatken senina ras turang. Maka nina ndai kepeken, lit imbasna perbuatan-perbuatan si telu ndai. E me, adi kita meritaken berita si la tuhu, bage pe adi kita merencanaken si jahat, ntah pe ibahan perubaten, bage pe kesekongkolan, ntah pe nipu, maka nina ndai kuan-kuanen, erkiteken perbahanenna e rempet reh cilaka. Bahkan nina, ndabuh me ia, e me mate me ia. Jadi rempet reh cilaka. Memang benar. Adi sidah genduari undang-undang IT, siapa yang menyebarkan berita kebohongan, maka lit hukumna. Lit hukumna. Siapa yang membuat sesuatu untuk orang bisa bertikai, bertengkar, yang bukan pas, e maka lit hukumna. Senina ras turang. Terakhir-terakhir enda sidah, tidak sedikit manusia yang ditangkap oleh polisi erkite-kiteken berita bohong ataupun hoax. Nah, e maka man banta genduari. Informasi teknologi situhuna semakin mempercepat komunikasinta ras jelma si deban. Informasi teknologi erbahanca lebih mudah kai pe. Kai pe lebih mudah. Genduari ngirim sen pe tendu, tengah karang ngenah nari pe banci kam ngirim sen. Bage pe, ncidahken kai si lakokenndu pe, banci ja nari pe cidahkenndu, enda aku, enda si kulakoken. Nah, senina ras turang, si enda kuakap mabe kita, gelah kita bertindak cepat, berlaku cepat. Tapi inget, adi silakoken si la tuhu, silakoken kejahaten, sipeseh berita hoax, maka nina ndai kuan-kuanen, reh cilaka, mate masa depanna. Nah, jadi enda banci senina ras turang, ola kal kita erbahanca jelma si nterem arah berita si nipeseh kita, mate masa depanna, mate karirna, mate pengetahuanna. Janah ola ka sempat kita pe sebagai penyampai berita yang hoax, banci ka mate masa depanta, mate karirta, bage pe mate pemetehta. Erkite-kiteken kai? Erkite-kiteken kita dimusuhi. Segad ate kalak, nembeh ate kalak. Lanai kita ipertemanina erkiteken kai? Rusur ras kita nehken berita-berita si bohong, ntah pe hoax. Arah informasi si nipeseh kita. E maka kuakap man banta, erpalasken teks enda. Mari kita gunakan informasi teknologi guna peseh berita-berita yang menyejukkan. Kuakap WA, grup genduari rata-rata enggo lit. Grup PJJ, Mamre, Moria, grup pertua diaken, grup pandita, ras grup si deban. E maka apa salahnya? Setiap kita bangun pagi, kita kirim berita ayat-ayat. Selamat pagi, mejuah-juah, sehat kam kerina, Dibata si masu-masu. Ya, bage pe pandita ku pertua diaken, bage pe pertua diaken ku kepkepenna, bage pe pengurus kategori ku anggotana, bage pe kita man keluarganta. Nah, kuakap enda salah sada yang harus kita kembangkan. Erpalasken informasi ras teknologi enda. Gelah alu bage dage senina ras turang, Tuhan enggo mereken pemeteh man manusia enda guna ditemukan informasi teknologi yang lebih cepat, yang lebih canggih. Tapi mari kita manfaatkan ini untuk membangun orang, guna meritaken Berita Si Meriah. Gelah ras si e radu-radu kita maju. Yang menyampaikan berita maju, yang mendengarkan berita maju. Bage pe, radu-radu kita berkembang, yang menyampaikan berita berkembang, yang menerima berita berkembang. Gelah la lit kita enda semakin mundur, la lit kita enda semakin bodoh, ras la lit kita enda mempengaruhi orang untuk berbuat sesuatu persekongkolan yang tidak benar. Tapi mari kita buat sesuatu, gelah min kinirsadan ras persadan perpulungen tetap solid, ape ka dalam situasi pandemi COVID-19 enda. Kuakap genduari e si penting, kinirsadanta, persadanta. E maka alu bage, setiap berita kita terima adalah berita yang menyejukkan. Enggo cukup senina ras turang, buka WA, berita COVID, buka Facebook, berita COVID, buka televisi, berita COVID, buka koran, berita COVID. Nah, ani bage kap ndu lalap, kita ma perlu ngenda sisehken berita guna menyejukkan jematta, menyenangkan jematta. Gelah alu bage bicara gia COVID-19 belum berhenti, tapi justru orang percaya mendengarkan berita yang kita kirim, mendengarkan sapaan yang kita kirim lewat informasi teknologi, sungguh-sungguh ia menyegarkan jasmani, menyegarkan rohani. E maka bagem dage senina ras turang, selamat man banta guna nggunaken informasi teknologi, tapi marilah peseh berita arah informasi teknologi, berita yang membangun, berita yang menyejukkan, dan berita yang menyenangkan hati berdasarkan firman Tuhan. Dibata si masu-masu, mejuah-juah, selamat ber-PJJ man bandu kerina, perpulungen GBKP Batam, Runggun, Batu Aji. Bujur ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami pasu-pasu, suanken bas pusuh kami, malem ate kami, erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Gundari seh me paksana kita pepulung persembahenta. Rikut si e mari ras sipuji Tuhan, sikataken, Dibata kap njagaisa gedang-gedang berngi. Dibata kap njagaisa gedang berngi, sangana aku medem erbinai. Je medak aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata le, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana desken ketuhenta le, bas nembah muji gelarNa si badia. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaat. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab tangkas kataNdu ngajari kami, guna tetap makeken silidi bas kami, nggeluhken geluh kami dingen permuliaken gelarNdu saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam. Nandahi nge serayanNdu, pendeta kami, Pendeta Brahmana, si enggo nehken kataNdu, Kam si masu-masu kegeluhenna, pelayanenna, nora anak-anak isi jabuna tetap itotoken kami. Keleng ate Tuhan tetap si masu-masu. Persembahen si enggo ipepulung kami, Bapa, pakeken guna kemulian gelarNdu. Si tading bas kami pe, ajari kami makekenca alu bijaksana, berhikmat, guna banci ncukupken keperlun geluh kami, guna banci pe kami nampati kalak si deban. Ertoto pe kami ku Kam, Bapa, kerna kerina perpulungen ni Tuhan, jemaat GBKP i japa pe tading, khususna jemaat GBKP Runggun Batu Aji. Pasu-pasu kerina kegeluhen perpulungenndu, Bapa. Kam si ngarak-ngarak, Kam si mbereken kesehaten, jaga kawali kami. Pedauh kami bas sakit pinakit, pedauh kami bas mara bahaya. Ras isi jabu kami, tetap iendesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasu pendahin kami, usaha kami, anak-anak kami. Kam si ngarak-ngarak anak-anak kami. Anak-anak kami pe bas ndalani persekolahenna, perkuliahenna, pendahinna. Keleng ate Tuhan si tetap nemani. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi bangsa negara kami, nandangi kota i ja kami tading, kota Batam enda. Kam si erdahin, Bapa, pemulihen terjadi. Mekuah atendu kami, Bapa, i bas nerusken kegeluhen kami, arak-arak kami, pasu-pasu kota kami, pemimpin kami. Bahkan dunia enda pe totoken kami ku bas tanNdu, pemulihan terjadi. Tek kami, lit rencana Tuhan si terulin, si atendu iberekenNdu man kami, tinempaNdu i bas doni enda. Alu litna mara enda, alu litna virus corona COVID-19 enda, atendu ngajarken kami kerna hal si mehuli. Ajari pe kami setia, disiplin i bas ndalani kegeluhen kami. Hal-hal si mbaru arus ilakoken kami. Kebiasaan-kebiasaan baru arus iterusken kami. Bereken hikmat man kami, Bapa, maka ngasup kami ndalanisa bagi si ngena atendu, guna keselamaten kami, keselamaten isi jabu, keselamaten sekelewet kami, bahkan keselamaten doni enda. Enda pertoton syafaat kami, Bapa. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu. PJJ ta enggo dung, Dibata si masu-masu, jumpa ka kita i bas PJJ ta minggu si reh. Salam kasih persaudaraan.